ඇත්තටම ලස්සන අවුරුදු උත්සවයක්. ආරාධනා කරනවා මේ හැමෝටම මේ වගේ එකතු වෙලා අපේ රටේ දේවල් අගය කරන්න. මම ජීවිතේ පළවෙනි වතාවට තමයි මිහිචාවේ. හරිම ලස්සන රටක යන්න හිතෙන්නේ නැහැ. අයිබෝ අද ඔක්ස්ෆර්ඩ් එංගලන්තේ අවුරුදුසිය පැවැත්වෙනවා. ඇත්තටම හොඳට සංවිධානය කරලා තියෙනවා සංවිධායක මණ්ඩලය. ඒකට සහභාගී වෙන විශේෂ ආරාධිතයන් හැටියට වියුමි හංසමාලි, ඒ වගේම චන්දිමාල් ජයසිංහ, කෝකිල පවන්, ඇත්තටම ශ්‍රී ලංකාවෙන් රැසක් ඇවිල්ලා තියෙනවා. තරඟ සෑහෙන ප්‍රමාණයක් තියෙනවා. අවුරුදු කුමරයා තරඟයකුත් තියෙනවා. ඒකට පැනල් එකට තමයි චන්දිමාල් ෆිල්ම් ඇවිල්ලා තියෙන්නේ. ඇත්තටම සංවිධායකයට ඇත්තටම ස්තුතිවන්ත වෙනවා. ගෝණියෙන් එළියට පණින්න එපා. ගෝණිය ඇතුළේම පැනපැන යන්න. සරලව. Okay guys all ready? 3 2 1 go! ඇත්තටම ලස්සන අවුරුදු උත්සවයක්. දිරිය පවුර සංවිධානය කරපු ලස්සන නිකන් මේක අවුරුදු උත්සවයකටත් වඩා ඇත්තටම පවුල් ගොඩක් එකතු වෙච්ච පවුලක් කිව්වොත් හරියටම හරි. ඇත්තටම දරුවෙක්ට තමන්ගේ සංස්කෘතිය, තමන්ගේ සභ්‍යත්වය අමතක වෙන්න පුළුවන්, ලියෙන්න පුළුවන්, මගහැරෙන්න පුළුවන්. නමුත් මේ දේවල් වලින් තමයි මේ හැම දෙයක්ම අපිට එක තැනකින් තමන්ගේ ඇඟට හිතට දැනෙන්න සලස්වන්න පුළුවන්. ගෞරව ස්තුති දිරිය පවුරට මේ වගේ දෙයක් සංවිධානය කරාට, ඒ වගේම අනුග්‍රහක බෞද්ධන්ටත් බොහොමත්ම ස්තුතියි. මෙතෙන්ට සහභාගි වෙච්ච ඈත ගම්දන දනව්වල ඉන්න යුකේ ඇතුළේ ඉන්න හැම කෙනාටම බොහොම ස්තුතියි. මේ එකතු වුණ එකතුවිල්ල ඇත්තටම හරිම අගේ. ජය වේවා. Are you ready? Yes. Can you go back a little bit? Okay. Go back a little bit. Taranta kuhuwa tira apna bena aa ja. Second your first. මම චන්දිමල්. ඉතින් අපි අද ඇවිල්ලා ඉන්නවා යුකේ අවුරුදු උත්සවයට. ඉතින් දිරිය පවුර සංවිධානය විසින් සංවිධානය කරන ලබන අවුරුදු උත්සවේ. ඉතින් මම හිතන්නේ හරි සතුටින් අපි හැමෝම මම හිතන්නේ එකතු වෙච්ච දවසක්, අපේ කියන හැඟීම ඇති වෙන දවසක්. මොකද අපේ ලංකාවේ හැමෝම තමයි මේ රටේ ජීවත් වෙන්නේ. ඉතින් ඔවුන් දැක්කහම හරිම සතුටුයි. ඔවුන් අද දවසේ මම හිතන්නේ ඔවුන්ගේ සංස්කෘතියමය වටිනාකමක් එක් කරමින් ඔවුන්ට ඔවුන්ගේ දරුවන්ට ඒ දේවල් අමතක වෙන්න නොදී රැකගන්න දෙයක් තමයි මෙතන වෙන්නේ. ඉතින් ඒ වගේම දිරිය පවුර සංවිධානයෙන් ගොඩාක් උදව් කරනවා, මම හිතන්නේ චැරිටීස් කරනවා. ඉතින් අපිත් ආවේ නිසා ඉතින් ආරාධනා කරනවා මේ හැමෝටම මේ වගේ එකතු වෙලා අපේ රටේ දේවල් අගය කරන්න, අපේ සංස්කෘතිය ආරක්ෂා කරන්න එකතු වෙන්න කියලා. ඉතින් බොහොම සතුටුයි. ඉතින් හැමෝටම සුභම සුභ අලුත් අවුරුද්දක්. One, two, three. Okay, congratulations to the winners. Others, don't worry. There'll be something for you as well. So you have to give it to somebody. Wearing this tag, Kakti, because he's not holding all the mics. Please give me another big hand. The next is Sanchala, their joint winner. Sanchala. Please give them a big hand.
gift pack is heavier than Sanchala. ලන්ඩන් වලට ඇවිල්ලා තියෙනවා ඉතින් ලස්සන ඉවෙන්ට් එකක් තියෙනවා ඉතින් දැන් අපි ඇවිල්ලා ඉන්නවා ලන්ඩන් වල අවුරුදු කුමරා කුමරිය තෝරන්න තව චුට්ටකින් ඒක පටන් ගන්නවා ඉතින් මම ජීවිතේ පළවෙනි වතාවට තමයි මෙහෙට ආවේ හරිම ලස්සන රටක යන්න හිතෙන්නේ නැහැ ගීල මහත්තයවයි බබාවයි තරගෙන ඇවිල්ලා මෙහෙ පදිංචි වෙන්න හිතලා තිනවා එච්චරට ආසයි ප්‍රශ්නෙකට තියෙන ඉතින් චුට්ටක් සීතල වැඩි හොඳ ඉවෙන්ට් එකක් මේක මොකද දිරිය පවුර මෙයලත් කරන්නේ මේ ශ්‍රී ලංකාවේ අඩු ආදායම් ලාභී කියන්නේ හරිම දුප්පත් පවුල්වලට තමයි මෙයලා මෙහි මේ ඉවෙන්ට් එකෙන් හම්බෙන සල්ලි වලින් මේ සල්ලි ටික සේරම යවන්නේ එහෙට ඉතින් ඇත්තටම හොඳ දෙයක් ඒක ඉතින් මම ගොඩාක් සතුටින් මේක බාර අරගෙන මේ ඉවෙන්ට් එකට ආවා Recognized as one of 35 under 35 Scotland's rising political stars in 2020, Dina was nominated for Politician of the Year in 2022, alongside the First Minister of Scotland and the leader of the Labour Party in Scotland. So please give her a big hand, Dina Tissera. Thank you very much for the nice introduction. Ladies and gentlemen, first of all, let's give a nice round of applause for the organizers for throwing such an amazing event. Can I hear a round of applause? Can I hear a louder round of applause, please? Thank you very much. As a Sri Lankan, it is a great pleasure and honor that I stand here as a guest at the Birya Pirates' third annual Sri Lankan New Year Festival 2024. I extend my heartfelt gratitude to the organizers for their dedication to the empowerment of the underprivileged tyranny in Sri Lanka through education. Today, as we come together to celebrate the Sinhalese and the Tamil New Year, we also commemorate the invaluable contribution of the Sri Lankan community to the fabric of the British society. Thank you very much for coming all the way from Scotland, and we are welcoming her with a bouquet of flowers from all of us, and we are all proud of you, Dina. Congratulations and good luck with the current election coming up. It's going to be ground for close, so lately they will be conducting. ආරාධනා කරන දිරිය පෞර සංවිධානයේ සංවිධායකයි කීප දෙනෙක් නියෝජනය කරන්නට ගෲප් පික්චර් එකට චන්දිමාල්. ඔබද සංවිධායකෙන් නැතුව පින්තූරේ ගත්තොත් එහෙම ප්‍රශ්නයක් වෙනවා නේ?
බීට් එක හොඳයි නේද එක්ක I guess we have more participants. Children, we need this space, darlings. I'm really sorry. Biggest dream is to be a businesswoman when I grow up. That's what I've wanted to be since I was little. That's wonderful, amazing. Please give her a big round of applause. Without thoughts, you just said that. So I can see you're very determined. Thank you very much. And are you working on that goal? Yes, I am. Okay, so what would you expecting or planning to contribute to the society by being a businesswoman? I just want to like do a massive thing to just like change the world. I don't know what it is yet, but like, it's always there. Will you contribute to the development of our nation, Sri Lanka? Yes. Don't lie to my face. So what do you think about the event today? How is the atmosphere? And what do you think of the Sri Lankan culture? The Sri Lankan culture, a very beautiful culture. I feel like it stands out compared to the other cultures. I love like the dances, the songs, and the food. And finally, are you proud to be a Sri Lankan? I am very proud to be Sri Lankan. Considering the generations of your moms and your generation, what is the main difference? Do you like it or not? I think I like it, but like it's changed a lot. I feel like it's changed a lot. Like before, it was like everyone was all free, and like now there's phones and everything, so everyone's like on their phones, and like everything's changed a lot. But, yeah. Do you like our generation or not? Don't lie. I'm not lying. All right. Okay. Are we ready for the track?
before there, you meet a world leader. Okay? And what is this, which social issue that you're going to talk about to him? Because this is your only chance. All right? I would talk about women's rights in the workplace, in hospitals, in anywhere, shape, form, existence there is. I feel like that's something people really need to work on. So yeah, that's what I would talk about. Amazing, I'm really impressed. Good job. Okay, contestant number 89, Jayani. Okay, Jayani, this is the question for you. All right, I got a good one for you. Do you think social media is beneficial or dangerous for ladies or girls? I think it has both sides. It's beneficial for education. Nowadays, kids are using technologies like iPads, laptops to their education. Some disadvantages are like their health problems, like eyes. So we have to use like blue eyes glasses. So yeah, in both ways. Got you, thank you very much. Contestant number 63, Alanka. Alanka, I'm a plus sign. Alanka. Okay, this is a question for you. Would you voice out against sexual harassment for ladies? Anywhere, anytime, would you voice out? I think I would, yes. I would. All right, thank you very much. Contestant number 33, mother of four boys, right? Everybody remembers you now. I see, I told you that's a challenge and that's the... Okay, this is a question for you. Who is your role model of your life and why? Role model kiwa mage ammi. Ammi tamai podi kaali indala maba me tanata genave. Itin mama den amma kene. ඉතින් මම හිතනවා මම හොඳ අම්ම කෙනෙක් කියලා ළමයි හතර දෙනෙක්ව තනියම මේ රටේ බලා ගන්න මයි මගේ හස්බන්ඩ්. Good job. අනිවාර්යෙන්ම අම්ම තමයි අපේ රෝල් මොඩල් එක. පළවෙනි රෝල් මොඩල් එක සහ මුළු ජීවිත කාලයම. Contestant number 62. Buddhini. Buddhini. Last but not the least, let's see what I have for you here. What is your proudest achievement so far? මම දැන් ඉගෙන ගන්න යමින් ඉන්නේ. ඉතින් මේ දවස්වල දැනට exam තියෙනවා. Okay, so I got the names of the winners with me. I feel like that I'm in a reality show. Okay, so let me invite our judge panel, some of the judge panel to and I'm gonna announce actually, so they're gonna title, right? We call it title, right? Chandima Harinal. Chandimal. Hi. Okay, so I'm gonna invite Ms. Chandimal Jayasingha, PMA Hansamali. Okay, so the second runner-up. The second runner-up of VMD Aurudu Kumariya 2024 goes to contestant number 62. 62, congratulations. Yes, absolutely. She was multi-talented. Her performance were brilliant and she has a very beautiful smile. Bless her. Oh, congratulations. Please stay here. Okay, so the first runner-up of VMD Aurudu Kumariya 2024 of Diriya Powder, Mahabak Mahapalila, goes to number... I don't have this number on the paper. What I'm going to do? Okay, I have the number. It goes to contestant number 27. Congratulations, girl. Thank you, Dina. All right, this is the moment, isn't it? Can we have a little bit of music? I'm sorry to trouble you all the time from the beginning without prior notice. Okay, since we are going to announce the winner of the VMD Aurudu the Kumariya 2024 of Diriya Powder. Oh, may Aurudu VMD Aurudu the Kumariya Lesa Abhisheka Labanne. Contestant number 80. Number 80, ladies and gentlemen. Is contestant number 80. Yes, so we can see suddenly
last year. It's crowning her. Thank you very much, Sunny. I think this is a very special moment for all these girls, and I think we should appreciate their courage for participating in this contest today. Sukhapathana VMD out of the Kumari and listen to the family. Thank you.